Ndokubudza Malebeswa, ndoita majeni. Anga kakati mwanangu ali ngapanyana, eti mwanangu apeleke kabo. Tjithu tjingapanga, tjithu tjinojiwa ku lufu, bathu bakaguta. Tjithu tjinojiwa ku manyalo, bathu bakaguta. Ndokubudza, ndonontamila, nedzi face, ndonontola, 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 ndokubudza. Haikona, ndotola iyo tjathu, ndontomula nalo. Ndokubudza Malebeswa, edwa mwanangu ali ngapanyana, ngapanyana, kumansunje, kumansunje doku, zili apo. Ebe eti apeleke kabo, tjithu tjingapanga, hayi, unonyepa, unonyepa, ndonontamila nkaya, ndonontamila quotation, ndonontamila quotation, ndonontamila quotation, unozama. Hey, iwe. Awakanyena mamugate walunga. Muthala. Unga. Ke go biletsa mayana. Undidanile mukhanela. Bona, o ska ba leka wa tonthuga, 'cause ha ka nthuga nka se go thuse. Undidanile mukhanela, kene mukhanela, kene kwa mukhanela. Mukhanela ke mayana yo. Ukati mukhanela ke batisha. Wena muthala, ha e le gore ta nthuga, ha nka se go thuse kana, wait. Ai, don't lakidza. O bona ke tota ka mathapanyana. Fanana naye. Eish. God, hayi, ndokuphutula. Nozalila mundili. Eh? Fana naye magada, ntshwakaizela, ntshwakaizela. Ya iwe, ndakutuma unoisela mushingo kati. Batho ba Modimo. Kani motho one o etethera. Kati go rile wena. Mudala, o ska ba tonthuga wena. Noisela mushingo. Ah, noisela mushingo re. Yako ikete o tswa mo go nna. No tatiwa. Tjibonda tjingapha. Ah, tseli tjani ngakona ini. Ngachikona. Monnamogolo, monnamogolo, go tule go te wa mpata. Bua gore o mpatele eng, o le so ntiela nako, man. Ngwanangu unari unori apelete khau, a ba palelwa, a go direla makgakga. Nna ebile ne ke tile ke re, mogolo wa ka ba, o ka bo mo reele apelete tou. Hello? Wa reng baby? Ai, sa bona, o nteletsa after 5 minutes, okay? Sharp. Bona ha monnamogolo. O bona ditontokwane. O bona diphirimisi. Tseo ga ke di letelele. Gompieno ana, o nteetse nako tse nkabe ke le kwa tlelaseng, ke ruta. O tshwanetse gore o gakologele sengwe. President wa rona wa lefatshe le, go na le bo five Ds. Yo kwa delivery, bo e leng gore tshwanetse re ntshe maduo mo sekweleng. Wena o to mpolelela bo di-lab, o to mpolelela dilo tse dintsi. Wa re go rileng kante monnamogolo? Ndotengesa, ngone ndotengesa shathu ne swimo. Monnamogolo, ka re ga ke batle go reka dilo tsene tseo, ga ke batle go theletsa. Ni nga ku kolotisa ka. Ka re ga ke batle, ka re ga ke batle go kolota, ga ke batle dilo tsa gago. Dilo tse ebile gape ga ke batle go ka di kolotisa. Okay. Ke go boleletse o nthoga monnamogolo. Ka re to go petsa, Mister Bokgale. A, molabole selebe ke a tsa. Ya, Nkunyana. O ba kwa? O ba tsebo? Iwe ugwala iwe. Iwe ugwala. Ndote tino loba nthu unobuta utisha. Mina ndi lere dia, andibona iwe uchibuya chilabuka mbi. Upesu kwangai, wambona, wantsha. Ngono imiya, angono naka limilila la ndibu yako, kando tangula. Limila Jackie Chan ya. Andi limila Jackie Chan ya. Ndine imwe inoiziva yephendemwa. Bruce Lee. Ba! Andi ndolowa pakati lwa liga. Uloba na pakati ka, uloba mukati lwa si. Hayi, usijalo ka yono nditsutsa. Usijalo. Kwete lishoma kwewe. Uza tungwala, man. Mawewe. Ate lishoma, walibona kuti likabani. Walibona? Ne, ate lishoma. Yena, ukamubudza ati unokuja, ekuja, ekutwa, ekutwa, miss meat. Ate lishoma. Ndakubudza ati ugwala. Ai, nene, ule bukhali, uye. Ati no kwa libombo buyi. Masilani! Mani hapa? Bangai mdala? He, sekopa seo sa la ka se tsamaya maabane le gompieno se se be se boe mo lapeng. Ah, Takambona madekwe, ndikenda o. Takambona ibakadanga. Wa re lesaka? Danga le mbuzi. Rona re sena lesaka, yena ga lesaka. O tlo go nkitse ha goroga. Yes, sis. Kujali no bona iwe. Ate no bona ngona le wa bolaisa Sly le nkadzi. No sike mbumbu ngokwe. Ah, kana nne ndichakalakidza nkadzi. Aungalakidze nkadzi umbudza kuti nlume uyo wakadhaka. Asi tindakubudza kuti ndiwe bezvisungile ukati ndiwe wakadhaka. Ati nde ndichakamubudza kuti nlume wakasima uno kana wakadhaka una ndakakubudza ati una masimba. Obulesa nthu ini. Kwinya, sekwa ndakubudza koga, shango iyi aizochinyikila bamuno. Yakamocheka. Yakamocheka yose, yose, Imochiwa neni yose. Kwinya, imochiwa neni Ime kwinya. Ndikubudza chitori chani chandakabona. Ati shulwa. Andinozangu pabenkela paje ndoti ndinotenga burotho ha. Ndosvika mundiwana mwananyana wechisananyana nemwananyana imbi vhathu. Kothe muhwani. Ndiwana kuti mubana bane imwe ndisathu amumumula motha bane wale baba. Eh? Hey, mdala, mind your own business. Ako re tlogele monna mogolo go wethu. Ehe. Yebo mwana. Mubona ale bona bo AIDS wale ya. Dzili tshela mushango ye, ndiko kwa muna zithumula zo ziligele so. Eh? Amu mwaulana mwaulana milomo munga madongi kwa dini wa. Damn it. Kuchoka kwe ndicho. Go rile letalo kwena, a o tswela se pelo? Tlhokomologa Modimo. E ke nako ya rona, ya gago e fetile. Tlhokomologe, tlhokomologa monna mogolo. Tswa pelo mdala. Tlhokomologa letlalo le ma. Ndakatja shango ye, ndakati ndilinga kwa ndibona kuti hayi. Obona zwithu wale. Ah, Jesus unosvika. Jesus unosvika dumu. Ibile unosvika kubiye mwa dumu. Unosvika dumu phakela. Ati ndakachena, ndakasala ndakahamba koga. E le gore o tswa kae segopa kwena? O tswa kae? O tswa kae? Ga se o tsamaya wa gama saka ka mo motseng wa ka. A tswe, a tswe. Ga ke se ke a gama saka. Oho. Ne ke tlhasetswe ke batho. O ra o tlhaselwa so matla le hele lo hele. Go rile. Sorry. O ska ga re nyore ke tla e wena. Oho. Ane gore Kgwanyape o na le one. O batla go tsaya batho ba. Ke tsile go itse gore ke mang. Ke ipotsa gore Kgwanyape o ntshaletse morago ha ka ta nthoba leoto mo go kanakana. Mme motho wa teng mme ke mmate. Ke tla re ke mmona, ke a itse gore ke tla mo dira eng. Di a boa tsa ga tšhaka-tšhaka. Hai! Hai! Boa! Marapo a tse suleng! Di a boa tsa ga tšhaka-tšhaka! Harr! Ha re ke nna tšatšaoka, ke tla go kgaola motšatša o sala o tšatšabetse. Hai! Boa moremogolo, boa sejaro! Thokwana kgolo tsa botsipa, mpolelela, yo nthobileng leoto ke mang? Hai! He banna, di mpolelela gore ke tsa ma-brown. Tsa ma-brown. Tsa ma-brown. Tja, tja, tja. Ndonlakiza. Ndangwana, hayi. Oh, nje ndi small boy, man. Ke tla mo tsaya, ke mo dira gore ga a tshwanetse gore a ye kwa, a tsamaye ka sammamorago. Ke tla mmakisetsa botshelo jwa gagwe. Boa! E ka be e tswa gare ga tsone. Boa, marapo a tse suleng! Ratha sejaro, O rathe, o tuketse wena moremogolo. Mo dire gore a boele kwa a tswang teng. He re a ya kwa, a boele morago. Hoya! A boele morago. Ke a mmona ke ole, o tsamaya ka samma morago. Di metšhakatšhaka, tšatšaoka ke go kgaola motšatša, o sa lo tšatšabetsa. Mosadi wa mpogisa. Gompieno sala le nna. Hela, ntse a iso hetse sehema kwena. Heta o tsamaya dika go reka borotho. Ke tsamaya kae mme gole ko borotho? O tsamaya kae selo mamang? A ke re kwana o sentseng koloi yenele. Kana go masima o to rake ditshwantsho. Oh, heta go reka borotho kwa ntlo ya. Ke mathata. Mme gone, gompieno. Tsere tshwetso, I'm tired, ke lapile, I'm gone. Dead. Sala le motho wa gago. Tse mosadi, a tsamaya. Gone. Mr. Sepe. Siameng. Mogala gompieno o thata. Sure, a tsamaya. Gone. Ke lapile ka mosadi wa. O mwana wa neng? O mwana wa neng? No kula msa. O mwana wa neng? Ore le batho tse ke le ba ku le no le nani kwena? O zila ku. O zila muzilo. Doku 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 ya doku. Asi Ndzimu wa dira mu reverse. Mathata. Yebe. Ndiyo kimfe makumbo kani. Twala kwa. Yesu kaba, Yesu. Ndaloyiwa kani, ndalakwa. Hey, ndiani ngina? Eh, ngina, bruru. Ngina ngwinya. Wobonani? Hey, kwatini unoenda nemareverse? Kana iwe nthu wemataila. Unoenda nereverse kwatini? Hayi, nzanobona. Hayi, nzano yeJohannesburg ka. Hayi, azonyala, azonyala. Eke panyala. Kana uzele mataila. Enda panyala leli lose. Yame we. Wazi tsitsi nozopanda ngati ndakambala rivi ya masole. Choto ngondizwila ukati kwati. Hey. Anditi ndomuka nkwinya. Maphakela. Anditi ndoti. Backward. Anditi ndoti. Imi bathu. Nati nati si Ndzimu wathamani. Ndzimu wangadzi nako amo bathu bose muicha bachingapa. Ebe ndisakupila kwa kuti imi nganditila mu reverse. Hayi, isitoenda nthengwe nengwe mtsalangu. Ndolova forward ya, nditi reverse ya, nema sideways ndiphutula. Hayi, ngokona. Ndazoti ati ndadila forward, ndoti pamwe ndakakata handbrake, kana yandoti ni ngono, kana so unobona. Mandisaka hamuli ndikubarani. Ngono ngati ndipupuna, ngono pupuna, undipupuna. Ndoti ndiyapetenule kana pamwe apetana ya makumba. Iwe. Eh? Asi, ndisongo kulakidza. Yes, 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 yes. Ubone ya. Hayi, mathata mangapani ya. Ubone ya. Hayi, ngwina. Ubate undimilitsise limwe ka iwe. Ngwina. Yeme we, yeme we. Ngwina. Reverse so gale. Reverse. Ndathama kuti be. Reverse so gale. Fast. Ndinodila fast. Bukula lecheko hayi, iheli mu go slow. Hayi, andingati ndinodila fast ngalamba. Ndombi koko. Koko! Ngina. Kuna bathu. Ngina tiapo. Bonka jaha. Toenda mbeli kani, toenda mbeli koga. Uri apo. Anditamba jingiri. Hayi. Hayi. Anoti apo. Wandikumba. Ndobonani ya? Wai. Izwezwi. Kota mazingizi. Akuna tjahila ipa. Abona ende nongola nyama wali ya. Ndi banogalila kwayo. Bathu banogalila kwayo. Imi ndina ng'ombe. Hayi, hayi, ima. Ndakatu. Hayi, imatakwa iwe tama Brown ya. Kana tama zingizi bakumba imi pa. Abazokumba iwe. Ate Ijala bathu abo. Mbudze tjema tjema. Usongo ndoti tjema. Usongo ndoti tjema. Nondiwa. Nondiwa boy. Nondiwa boy. Ukati. I'm all better than myself. Akutoki kwa muzi wangu man. Imanga ndiphutule msana. Ndokuphutula no. Nosaka jabani ya. Andizhakukululwa. Andizhakukuli, andikaka phatuka ne reverse. Atete no. Ndingo munolo wa bathu atete. Waziba tjini kuti ndone reverse? Hanilo wakolowa iwe. Hulo ndakapinda pana tshaka tshaka ikwenu. Akati nokulaya. Ati noenda ne reverse. Iwe, khani ya Tshazana. Khani ya buda nkwine atete ligele baba. Okay. Alright. Khani ya Ndibona iwe. The voice. Iwe. Ndi tshaka tshaka. Muziba. Ngono tshaka tshaka wombudza ya. Ndomvanganya. Ndoendela kuna kwanya pimi ya. Ndoendela kuwese no baya bobo sindi papa. Ate bonkadila teba nubulani. Imatakwa na wewe ulecheze buhema gunolekwa. Imatakwa. Ate ntu akathamula ndi tshaka tshaka. Ini usikaende kuti tshaka tshaka anokuthamulula. Ate iko tamazingisi. Alright. Wailoba munko. Mbonani badala. Tamazingisi? Tamachesana? Kuti imi ndoenda kunani ya? Kuti andoenda kunani ya? Business ownership. Ya. Ndimi ndinoziba kuti ndothama nditini. Towana. It's tete kutusa boga. Alright, alright. Tete kutusa. Alright. Imi nobona tshaka tshaka. Ndoziba imi kuti ndoendela ngai. Mundiwa? No problem. No progress. No progress. Ngwina. Ndoziba imi ya. Ngwina. Ndoenda ndikuzula zwangu. Hayi. Ngono ndontami. Ngwina. Reverse so wende. Akuna la. Ungatonga kulaya vhiki no habe kulonga muna fast reverse. Otelele. Ndokubuyile gogo. Oh. No, hayi. Hayi, Tamo Brown. Hayi. Au, Tamo Brown. Kwati ni mwenda ngani? Yasi mwana mwanangu. Kujalimi ndanyala zwangu ne forward. Ndotongozwitswa bo reverse ka. Yakale ndoti ndinyazwe zwinyala izwo. Anyala ninga zwakalinga gono mbeli. Ndoti nditongo enda bona zwitsitsino nyala zwitongo tambulu zwinyala. Akuna lanu msanangu. Akuna, it's what old veteran. Mangwana namo ndokudiya, apo ndokudiya, ndokudiya reverse. Usongotswenyeka. Kana imwi bwa. Ngono usitswenyeke. Ndoti nyatso zesitino msana ngwa. Mangwana ndoenda kwazwa na. Wai. Tama brr brr. Ya, simfalambe. O rile o tsamaya ka reverse. Wai. Ndi mu competition ya. Ndi mi number one ale tolo wane reverse tos. Bangwe baswika mi ndi number one, baswika kwe. Mulodi dulwa number one in reverse. Ndosangana muzila msana ngwa. Ndokula championship. Championship. Koko! Go a tsenwa. Yai! Mo ga me ga go tsene ka sama morago. Taka, taka, ndi O batla go golagana. O thusiwa kae? Wa re go rileng Tama Brown? Taka, taka, na zoti ndi tinomuka mapakela, taka, taka. Ndwana, ndangina muna reverse. Nditona mbeli kwakwala chakacha. Una reverse koga. Bona kuti mukulu ndibuya kukulu chakachaka wonditusa. Tama Brown, dilo di three. Bolwetse jo jago bo botona thata. Ke bolwetse jo botona jo. Sala ho rra. Ke tla go bona. Chakachaka ndanditusa ka. Ndimukolela masimba natamani. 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 Chakachaka ndatamani wani. Ndatamani wani chakachaka kosike kwanditusa ndakaula ngolo ka. Chakachaka ndaka. Ya, Tama Brown. Nkololo wami. Usaleha. Ngai, ngai wale. Ya, ndibuze kuti ano matsapa wari di atsaka. So kana ndamubudza kuti, imwi munakati ndimuka kwa mapakela. Anditi ndoenda mberi kokona. Nditi ndokuila kale, nditi ndoenda mberi kokona. Yai! Ga ke lekele dijalo. Utswa! Tama Brown. O kgwele the o thelele, wa utlwa? Ba sharp, o bake. Tsama o ba bolela lehatshe le lothe le gore Chaka Chaka ke ngaka e tona. Ka reng? Chaka Chaka, ndiambiri mangela. Tsamaya, wa utlwa? O bue mahoko a, o ntshale morago. Gore ke bakile. Ndakaula. Ndakaula. Gore ke bakile. Ga ke na go tho ke tshamekela mo go Chaka Chaka. O tsamaye o ba bolele. Tsamaya! Tsamaya! A hodisa monna. Ya duma mani. Ya duma. Tshwana le sehohu sa kerisi. Ungane thamani we. Ungane. Tsamaya! Ema o tsamaya! E twala ke botama Brown. Ke a mo latela. Kana ene Tama Brown o na le mathatanyana. Ke a mo latela, ke a itse gore wa ba tsamaya go mpua maaka mo bathong. Ga nka mo hithela, ke a itse. Go bona a dule yana yana, wa ba ile go ya. Yewe, yewe, wendiwa mushango ye, kuna bo Chaka Chaka, kuna bo Chaka Chaka, epoko ekona yani, bona imi, imi, isikana wo ndi wo veteran, auti no chuluka. Yo, wo veteran, ndi Tama Brown. Yes, Chaka Chaka ke ngwana. Ai, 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 Chaka Chaka, hey. Imi wale ndesikati mundandu imi. O siame, Tama Brown. Ke go neela reverse gape, no enda ne mapato kakale. Chaka Chaka, ndandisana zvangu, ingwana ndimwe mitanda, no enda ne mapato kakale wa. Imwe mitanda, imwe ndimwe mitanda. Bula mangulisa tongwa zve. Ndi, bula mangulisa tongwa zve. Tama Brown. Ndokuboka kuti ndimwe mbiri mange. Ka leina la ga Chaka Chaka mo strateng. Wa nkutlwa? Akwasho. Basop. Ndakaula. Tsamaya. Ndakaula. Ndakaula. O tla nna ntse o bona motho a tsamaya, a tsamaya tsatsi lotlhe, a mpitsa Chaka Chaka. Ndakaula, ndakaula. Akuna zvonotanda. Ndichida kuchena. Ndimutanda. Asi mapakela anozipa zwawo seni a. Ndamuka ndasinoenda mwati wali koti nditongokumbula kuti ndichazibalidza wali ya. Ndilobe kupi wali? Ehe. Wemachacha mvura, wemakoro masinja, una ribare wabuya, chosa chosa tofana, Zimbabwe wena tipendera, zwe tipe we tipembe, munyembere svika pejo, wito makorokoto. Ndikaloba mixini, chipo chirovorwa chidzembere. Chipo chirovorwa chidzembere. Gogo! Ngina. Hayi, ndichaloba chibanjaro. Ngina ndikumbile, uchaenda nema reverse. Reverse yangai. Hakuna za reverse hapo. Hayi, kuya man. Hayi. Ndisvika. Ndochita ndibone. Ndokumbila kuti ngwenu wale so. Right now. Utuse maragarakanyana. Chikama chikati chati chichokukuruka ndichibata muntsiba. Ipi ati maragaraka abude ya. Ngonwa, ngonwa. Ndobilaela kuti iwe wafana bati game kwenu, ipi nelila wafana walila. Ai. Ndokubudza. Wachinga nasi. Unonyepa. Nyepa. Nyepa. Andisvika kona chino nditi chaka chaka. Noona imi nawe hatindwaka kuti towokane. What I don't want is this rak rak out. Ay, ay, ay. Nyepa. Nyepa. Kana ndichitole ngompela. Unonyepa. Noona chibatabata, achichobata miti imburudzika. Teedza, unonyepa, wafanira wakathigama iwe. Nelila wafanira walila. Ndilila kai? Ndati kwa ndibona wopo wopo. Kasipiti ndibona chitama. Nditi yes. Ngoyo chaka chaka wasvika. Angolo ini. Ndakubudza tugwala iwe man. Ndilowela kungompela kamusana, ndilowela kungompela. Ndikulovela kupi? Nasi party atendi. Teto wachitama, ndoshaya kuti ndibone dumbu kuti wapola. So tongozana ndibone. Ndokulovela kuwo kunozipa kwakasimba. Ndokulovela kuwo kwakasimba. Ukuzane dumbu kokwa. Ukuya. Wemachacha chambura, wemakoro maswija, wena ribare wabuya, chosa chosa tofara, Zimbabwe wena tipendera, zwe tipe we tipembe, munyambera svika pejo, ito makorokoto, mama weka chokombereka. Imama weka chokombereka, wemachacha chambura, wemakoro maswija, wena ribare wabuya, chosa chosa tofara, Zimbabwe wena tipendera, zwe tipe we tipembe, munyembera svika pejo, witoma. Ke a go utlwa. Ke a go utlwa, tama brother Majasa. Chaka chaka, nditomuka, nditomuka. Hey, handitokona ndili ndoga. Mukadzi unoziva tenti wentha kuti wakaenda. Wobubili naibo wakaenda. Wobubili wakaenda? Ndoshaka wobubili kuti abuye. Hayi, sitongo tshwenyeka ta Majasana. Ehe. Ndikhani tikinini wani. Hayi, iwe ndokuthemba iwe kana. Chaka chaka. Ndokuziva miti yakasimba. Gompieno ku tiro e ra go e dira ro. Gana o thwa tsamaya, o tla boa. Ukajalo? Go bua chaka chaka. Hayi, ndingakholwa ndina wedding day ka. Ke go haleana. Gompieno ku tiro e ra go e dira ro. Ahe. Ke batla gore o ye go reka se ke reng o se reke, o bo o se reka. O reke diaparo tsa basadi. O utlwa? O bere makoko, o bo o di anega mo terateng. Di le dintsi tsa ka kwa teng le tsa ka kwa ntle. O bo o di anega mo terateng. Yaanong zwiambalo di tsamaelana yang chaka chaka le go bua ga mosadi? Dumela se ke go se bolelelang. A ke re Mama Jasana o thola a heta gone gale. Fela o no pinda kandisa. O bo o tswa pele. Kwazvo kwazvo ndishaka ngina handi ndikudza unongala zwebe pinda. O ba nonyalala. Good. Yaanong ga a heta jalo, anega dilwana tse. Molemo o ke go o sielang o, o bo phakela o nwa hela o sena go di anega. E tlo re a heta hale, a bona diaparo tsa basadi, a ba nna jealous, a ba nna le lehuha, a re gore Go ra gore ta majazana, o bone mosadi o mongwe. O taba a ta lela go setse morago. Hai, ndo. Go tshaka tshaka. Ndo bona kuti ko be iko. Baba. Nwa ke molemo, a ke o bata mosadi. O bata mosadi kana o bata monna? Ndinga kulunga pa. Ore aboe. Aboe. Gape aboe. Aboe. Le phakela o tsamaya ka gona. Ee. Ke molemo wa gago, phakela o bore a boe. Ee, tjaka, tjaka, ndawa, ndawa. E be e boa nkgwana yo, tata o mpolelela gore mosadi o boile o busa nkgwana yalo. O tata go setse morago. Ai, to o ile apo, tjaka, tjaka. Dumela. Ee, to o ile apo, mbona mandi kusiye. Ee, ska lebala dithako. Ee, mandi kusiye, to o ile apo. Eni kuti koshinga, koshinga. Mbona iko iwe ndokuthemba iko. Ndokuthemba iko iko. Ee, mandi, mandi. O itela ke tswa, man. Ee. Ya, me re tseba. Ee. Siame. Taba jasa. Le kuba basadi. O ta boa. Go bua nna tjaka tjaka, monna. Wa itse. O itse. Dulang, Masilali. Tiapo. Ai, imi ndazvipaiti. Ela, mune hadzime zvangu wa. Thako mbili a. Zwikete zwivili nebhurugwa ra gombe. Na ri tama jasana wa peka? Ya. Ati kuti ndopeka. Ndoshaka tshusizila mulikadzi. Unozviwanika kuti atsuka ati pamwe ndina mukadzi mumwe. Tama jasana ndo tse le di dira. Le one ntse ka ba di bogole. Mmeng hela, ha nke ba ka di gwa di mahala. Bulumara ebile bone, tlhoboga. Zhisa idzedzo thako neikete kono. Ndo handikupa pondo dziri 210 mangwana. Negumi kakale. Negumi kakale? Hayi, hakuna nlandu. Ma, iye ndo ntswisizila iyi. Ndabonga. Akashaka ino, inoshinga wale. Handiwanike. Mama jasana chechi tsuwe chiti. Pamwe ndina nkadzi pa. Chikobuya. Ndochitswisizila. Achitika chijani chiti, ah, izvi mbalo zvani zvezvi. Kanti hakuna ndoda ipapa. Ndadzima zvangu kuna Masilali. Chivona thako na idzidzi chiti, ah. Asi mama jasa. Na re ke bona sentle. Na diaparo tse ke tsa mosadi? Na re monnamogolo a jaratanyane, o bone mosadi o mongwe? He? Yeses. Ha ndi nga letshe. Ha ndi nga letshe. Ha ndi nga letshe. Ata ndi nga letshe. Ha ndi nga ke. A, dumelani mama Jasana. Mama Jasana, mama Jasana. Ini musi nga dwe mama Jasana. Tenti mama Jasana zwiambaro zwe ndi zwa zwethu muṱaraṱa. Ha? Mama Jasana, ndi nga mu letshe. Ndi nga mu letshe. Ati unosvika mukadzi, he? Ati ndove newedding day, he? Unosvika koichakachaka kwaitu. Ivila ichi chakachaka koga iDr. Mr. Madam Chakachaka. Wakandipa mano anoshinga. Hauwa mukadzi webejelasi wasvika. Ndokubvunza. Na re monnamogolo wa jaratanyana, diaparonyana tse di santse di le teng mo terateng. Tama Jasana. Yela tama Jasana. Tama Jasana. Ha mutani wa bani mutani. Ukatini mukadzi wangu? Kanti ke diaparonyana tse amang tse di mo terateng. Ai, ndakati ndezvengwinya. Nkwinya, nkwinya. Nkwinya, nkwinya. Ndoenda kuminda. Apa ndibuya ntakaona zwiambaronyana zwose mutarata putani mutirani kini. Ndapuwa. Aha, ja. Bhegi dzangu dzipo. Tama Jasana. Ah, mama Jasana. Ndiko ndidwa kuminda. Ai, ai, ai. Ah, tarata akanaka chose lele. Zvikoro zviambaro zvongwinya. Ai, sewakalema tati madeko akati, ai, akungave iko mukadzi wangu, angwinya hapo, ngwinya. Akobokeka. Ngwinya wakaenda machimba kunzi, ha? Ai, ndandibona kuti mungabula wabone hala ndisipa tente. Mukadzi mai wangu. Ai, tina wedding day ka. Tswa. Ai, gona mani. Akaigwa. apo. Ipapa ti apo, ipapa. Antopakholwa zwibanana. Pafanela pangabe ne shumba ipa. Bo shumba wale imi hayi kana shumba, imi hayi buya kwa ipapa, ndopedza nayo wa. Ndotoipika ipapa. Nozana, ndotoimi, atobona ndakabata chabani. Bointela ngai? Iti zwino takataka tatamigwa ne shumba ipapa ukakuwa tathanti. Ungati wakabata bointela ngai? Ngai? Ati jabani. Wakakuwa tathanti. Ndake ndisina jabani msana wangu. Uibone heyo. Uibone ngai? Unotizhani kanti? Unotizhani kanti uno? Wabonani? Wabonani? Unotizhani wani? Wabonani kanti? Ndoto shumba heyo, ndoto ndakalamba. Iba sokuti shumba ndati uibone heyo, ndokuti ubone hali inotswa. Ini wandibulaisa, ndibulaisa, unwani zikonzi yali, nasitola ndi baba. Ndinototi shumba heyo. Ndibulaisa malabu kangono. Ati tero kangono, nyama inotswa ino, ngona leo kaninga lebeka kwapa. Wanditambukisa kuti ale. Tili kuza kuti yano ngona. Ana chinyalo na chali. Ngona wandinoti shumba heyo, shumba heyo. No, ndati kuti shumba, ndati kuti ubone hali heyo inotswa. Iwe unobuda utisi. Ngono wakati iwe shumba wakaibulaya ati kaini. Imi ndati no, shumba heyo. Imi ndakuti ndikati nya. Imi, ndandingaiputula koga ibili kuti imo attack. Nomana attack. Kenge imi ndakati. Ndakati, kona kungonela nyama yakapfa ipo. Uchakabulanya? Eh? Chibulanga iwe, inozo. Unobulani? Utijile kwabwa. Uchibate he ululu. Iwe, nasikana ndowabulaya, tolazo. Ndimne le cata gulugulu. Ei, une nzonganyana kwa, nzonganyana kwa ntikinizi. Ungathilo. Ai, ndihwise yo, iye, ndokungathile. Mandiwe, mandiwe. Ndonga ina futa kana. Uchitubula nzonga. Ati bayenzi bani? Ati no ba no. Ye, ngona nzonga. Ngona ndikuna ndifimi. Uzo otero. Ku serious. Ati so ati to ba so kwa. Ngotho. Ate shishilwa. Ate nangu shishilwa liobo. Ate shishilwa. Ngatha ati bo. Ndishilwa buka kubi chakatisiyamuka. Ashinga kona simo to bro. Mfana. Ngakho. No, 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 budi. Esho. Anya dumele ne yaka. Ilo. Musu buya. So ya yaka nya. Basi nya tro boy. Anya ndo nya masana. Ati kuja kwenu. Ati kuja kwenu. Ati kuja masu kwenu. Ati kuja kwenu mtanga. Manje nzi baba yangu. Wa koni thusa kali tende. Phungubwe tjosala shule tjiwa. Tjiwa nuwo. Saka kuti yewe iliwe shumba izha unoibika. Ndakubudza kuti ya. Imi ndani ndakabhata jabani ya. Apa jabani ndi bukhali. Apa jabani ndi mbatha. Ndinokulobela shumba ije ndiloba level one time. Uloba level uyiloba uloba wakathatha peshodi. Nobona bile mabilo atalabuka. Ala kumbudza zvangu itotsana chimwe ya. Itotsana cheni. Nobona kuba tini wezhuwa. Nobona vhathu vamanyasa baba. Amathatha. Amanyasa mathatha. Mathatha. Zvandakabona imi. Undizwile Ngwinya man. Undizwile. Nyasa. Nyasa. Wakabona, wakabona kushingala. Ndota nyasa iwe. But ati kuperemuka betija bose. Beuluka. Beuluka, bepesuka sawe. Tal que é muntu. Wari? Tal que é muntu, Sophie. Sophie. Tal que é muntu. Sophie. Ke eng kanti? Wa re tau ke ye muntu e? Ne ke re tau ke ye muntu. Ao, monna Modimo. O tla mpolaisa siphe. O tla go notela ntuhela, Sophie. O ni bolaisa malobilo gompieno. Wa ni bolaisa mabilo nna? Ee. Ke wena ke re tau ke ye muntu. O mpolaisa siphe. Come and lock the house. O mpolaisa siphe monna Modimo. Seswa ke mang yanong? Siphe, wa re siphe ke mang? Siphe ha se motho. Wa ni double crossa ka siphe gape. O nkhupeditse ka lebilo. Oh. Ha re ye ko se kopa ko wena sa monna. Ne ke re tau ke ye muntu, my darling. Hao. Una iwe waleya. Una kundisola, undisola uti hayi. Uti ma ndizodika, ndizodika. Ngone iko wakadika. Ndakaenda ku education kuna silalikwe. Ndinotamba lectual. Ndi lectual, lectual, lectual. Ende kuda itini ngo? Ndibudza kuti kuna zvinhu kuwa dzi abuse. Kuti kuna abuse, kuna abuse ye session. Ehe. Ye session abuse. Ndiri mukwele. Andibuda mu session. Ebe ndidila physical. Physical abuse. Physical abuse. Ndiri mukati mukwele. Iwe. Iwe manje ndakabuda manje ndati zvinhu zvinjinji. Hey, hey, namdala. Notama ni mungwane kwe? Eh? Ati notama ni mungwane kwe? Eh, mdala, mdala mundila toka leka langu. Mdala, amoka zibhatla ma 14, muzibhatla ma 14 mubude na. Baby, ngina mukolo 10. Abona bulala izingane wale. Hayi. Ntata zulu nyana zwezi. Satan. Idala kwale ngapha kwa idala konke. Mungwana wekwele. Damn it. Hayi, shangu ya change. Imata kwati wena bana. Azodika. Awungati ukati wakadika wena. Ili kuti undibudze kuti silali ikwele. Silali ate kwele. Wakati ndiye University of Mbadikoni. Usoko zviziya muntu iwe kwaendwa kuikwele, kana kwaendwa kudzi office. Wakachibona nga ikwele, ndachibona nga ndakangina ku Tiger Kloof, ndikati ndakangina ku Tiger Kloof, ndikaenda ku England. Unoshaka. Ya, no, isi shulwa. Shulwa taketaenda ngaya ku office ye guidance and guidance and guidance and counseling and counseling. Aiwe ndokutemba. Iwe ndokutemba wale mu. Kutonyepa zomwe ndokutemba. No usingandide. Ndoziva kuti autonda ngo ndikaenda na tamajingira. Galila. Nole bane banogalila. Ko. Ndikaenda na tamajingira. Asi wewe ndikati budzwa nedzi abuse dzedzi. Kuikuna physical abuse. Is it physical? Physical abuse. Okay. Yeah, yeah, yeah. Ikunonogwa mumubiri. Yeah, yeah, silali. Yeah, yeah, silali. Kana kwa mbubugwa ikwe, ndiyo physical. Ndiyo physical. Logwa ne ntswailwe, logwa ne, ndiyo physical ya. Yeah. Kuko kuti yebubili, kuko kuti yebubili, kuko kuti isi section ka mwana yenu. Na unondisekesa ni bathu. Kwe sexual abuse. Sexual. Iye yeah. Kuti ndipe. Ndokumbula ina kwe, ubona mudala ana mwananyana Ye bananyana wekwele ne mtungola oyo. Ndiyo sexual, ukati. Ndiyo sexual abuse. Sexual abuse. Kuba kuti imwe kale, iye bote esophagus. Ino emotional abuse. Okay. Unatoa? Ai, ai, emotional abuse nde tlhaloganyo ntho e tshwenyeka kwa mumeya, e tshwenywa ne nngwe, but go tshwenyeka mumeya, a o ka ukabona a tele mumbili, go tshwenyeka kwa mumoya, o ile kuti unwana ntho a sa kagala zwibanana. Ndiyo yatinodana titi emotional abuse. Bona batho banodzidza. Angona siya. Olebesa nkwi. Ndiyo. Ndokuona ikocha kuti ndokuti cholaila ungati iluku. Uleche, uleche, uleche silali hakuna kwele apa. Hakuna kwele. Silali unonyepa. Kana monyepa ivi. Kana pakazuwa zuwa. Ngombe saka zuwa. Yani ndoti. But ati atoziva kuti batho banodaidza dzi abuse, atoziva kuti banoamuchirani mudzimu. Ngono nolebesa. Koti kwa atongobudza bathu kuti lechani dzi abuse ka. Ka bathu. Totini ya. Tomuhisilani. Musana wani? Musana muzila. Umdala ngai. Oh, iwe unodwa nga. Toro ila zila boni. Ndabura kwa kuma. Toro ila zila. Ate musebura iwe. Oh. Tenda. Musana wanga usina maitseo. Oh. Ate sebura mdala ko. Hauna maitseo. Musebura iwe. Enda una maitseo man. Mbumula mdala. Oh.